Mamma hendi mér út og ég bjó einn í ruslutunnu, fór á piffan og allir sögðu var ég vant lykt af mér og ég stakk honum en við fórum út. Ég var lamin við barinn og hengt út með tillan út um allt og ég veit ekki meira sko. Hver ég dó bara þér? Hver ég rekordaði þetta? Það er eitthvað að finna þessu. Ég var að rekorda þetta, bara láta þetta.